Sanharma ay sewota gambia kudo. Ya assalamualaikum jiber la mbal kontana bak kana kaja follow ala tola don rabbi sirih li sadri wa sirih li amri wa uhlil uqdatan min lisani wa yafqahu li qawli kon dalta la nyamen kaman satala dani minani kaja men na sen nawlon di tonya kan asan haklo fanan sabatin dimbe men fola la moy laal fanan seke kuma kendo moy latiye albadi malam don salo ke mo baro famo keda last week nadale non bari mang time jama soto non nyamira only 30 minutes na wolek bari video nyim fanan lallo nyaanata mané demanding anyway yo bi murun tanane comme la fagala ni lumen tuma do wate tinano bari diamul be siarim bar nin diamo be nin ko minam babe jabile no tuma do be ko lela ba bari no ka findi nan kadiamu hanara lokun kono signa clean nan ka kumo fo mole men senata mo kendol semme moy no nyamira kumata ba sago gambela ko bari to libira tam mbenyi menke gande mantra ke kan kumoye mbake kan menna wala mun nabankoti tuma don tol jama babe je manta siru banko kan bari mbalu ni be banko kanne mfa malu ni mbamalu anin bare musolu anin na musolu anin demunu anin dokolu wal be siru banko kanne so ni wo banko tinyata mbe dawo dan tolte kayro soto nolaje adun de sonde me tankun soto nolaje wadari lole atnan tol fanam bi kande bara manke kon ka fenna soto je jode be lorinye wallanto eno ku dole bembul me yatnan kake no manke wote mbe namasa kundaten la bake mbe jeyla même mu hi excellency Dr. Alhaji Adam Barrow la mansa kundadi anala minister mumo be anado kunyol mumo be mbebe tent la bake mbe jeyla bari gambia fudara tungona do tungome yalon ko be nyabo bale dato dunia la jibe roto anin tol fonu banko don fona jibe roto ibe balan ne sonno mo la kono bari fon ala ko gambe be damen to abe nyabo le dato memmu toñati bari démocratie me yalon ko nkonna wala kele mbe sonda ko nawo soto mbele sonda ko démocratie men na kele nko yajembe mammen dinna ndol fonu be sonda wala ko kabe jeel ita kamen sa Facebook ko a jawmata kende mato yalon ko démocratie le o sab
ikata si Gambia banko ka ika fa man sakunda ko mpele Gambia jambe janne men diata ya ala kenna wala alna noma man sakunda mela wato sura me jibe fa man sula kelon fa jamala mutati oto yiya wala kele yiya sura adu yaram ko kunu ta sura no wala nanko ibe balan na bari fon ya lonko démocratie me ya kele yiya sura adu yam mo fa men fanan kele pour mo fa ni yadan comme bi men yi toralol soro victime anin ku katawno mamira bibi la adam baro len sanje sabo kono nala man sa banda mamira no ba fla ko e victim center dole lo e ko adam baro la man sa kunda to rola menno ka mamira mbo jala bara manke adali wala kele purayebo mo fa jawo yebo mo buto yebo anem ku ko don yebo wadu wo bantale woto be man sa kunda nyin tentula bake mbe jayila ilo sabar kendo me yaso to hanna atra non ko lungudu ka kuma jawla moy bari be sabar le wobbe kan e be le do ko ke ka nyama e lafta banko e futa damin to fasa futa noje woto be man sa kunda tentula adu jaratal ka tento sama jamu menti man sa kunda modo wulita ye kafolo e ko be man sa kunda kude tala o kudeta kafo i pareda lume ko be findla banda ita do man sakunda nyinen ke kaya ko lafte kayto dina kayto membe findin la banda adu security fanandina security membe tankala adun ko iko kata o man sakunda le bondi ay wo kayto sikaya dila ya side ay police olu dila menni be kandala pour man toro kane soro ay fengo be dila woto o man sakunda be templa baken be jayi man sakunda mem fanam botaje toralo lankan bara manke ko men goyno mo belemu mollel sota men yanon ko yako man sakunda kon baro man sakunda la dewni men be banko kan wol fanam parete ko be findla ya kayto di wol fanane pamito di le fintita kayro kon 5 years o fanam finda men ko tolbe sularin kayro la banko kan men ko tolbe sularin banko la tenkon na men ko be sularin banko la nyaato talla e fanan tada wo police kilon nel noma ya kayto dani buli ya kayto di la oton kon na démocratie sorole bari wo kaydi kuwoni nalon ko 2016 yen namodol fa walla yen namodol soro walla yen namodol bute walla yen namodol lanjur walla bi wo kaydo ka sotla niya dani wate wate woto man sakundam be tentlam be jayla nalo ko nyaalu nin dalel ka balan bar sondo mo nana bi ka balan to nyaala jarba ko yatlen nem fo ado nyina mu to nyaata anyway na kalamata ko o 3 years jotna ni murtala ko deke bar jande beddu nawdo bari kacha tumado eno billa fammen kacha la ku sabale mu specially la fammen no kacha la adum bale dan nan senen video saya adum nim pare dam bakala audio fananta pour mo jama se na fala bari mbediam la bak na kalamta ko kunun president baro anin lo ya Hussein Dabo benda nakala a video a audio lu janyanta anatalo lu janyanta ba adun naje ko moja may safiro lu ke yela miro lu foje baram fanam bela flannan na miro la fam wala miro ka wana dalo ne ka ayeta kontan ne tamen ko adam baro kan because minanti ne kontanta ye banko le kanu gambe banko ye wol kanu adu lafta kayro la gambe banko ka adu lafta la gambe dum be ke kilindi wala yatina adam baro ni lo ya Hussein Dabo na talo yeta kontan par sa mennu kamfara minantina wol kamfara because wol lafta menna ndamali ye fatan ko di nyola badin ku ay nan tema fitino na banko kan woli atina khiyata wole ban natalo fo men ne natalo ta sai natalo diata wol fo ne na ba ha mba fa ko adam baro nek aya sondo mo bele bondi alanga ni o bele fintindi kanya pillo ya Hussein Dabo kan ka sumbu kayta ndala kun tollel mukkindi adun tolla kayro sodo wolbe kayro sabula nem banko kan barke bari on nyaayaje wala na mennu ka adam baro neng e ko jamfan tuna mati e ko fisru wallole mati nyamira ninnatalo nyanta kila mo be karan danneti yeni natalo krosi kendake jamale mu jamfa moti anin jamal manke jamfa moti bari jamfa mu adam baro adum biya tel mu gambele president atele marata security mu no bela bunda gambia kono adam baro le tam atele be marala bela ay bulodi mo bela ay bulodi walla nyamen amanya pikan amesumbu aso keno lo ya Hussein Dabo fanena ay bulodi ala ay tambala katambida mu ka menke modole bar mina mu mawoke aya hormala aya bunya woto mennu ko adam baro mam horomo soro walla mam abikam mo horoma walla jamfa mola made mba flale ko hanide men fintida kunu waya itandile ko
Adam Baro sondo mo senatle Adam Baro manke hasiditi Adam Baro manke mo kurinde Adam Baro manke jamfantonde kunu wonatalo o senende bara nimme natal abe vice president yala wato men aka spek sole do me alon ko dak spek sole mu pour mo kana nyaadaji ya bay vice president yala wato le mo Adam Baro ka fa ko resign ya ne nyawnyam pour resign man so resign bar wata ba man sakunda kono pour que man sakunda maro koliyandi Adama Baro bulu bare dawda huo ate mo so de jere silo ba bulu jela kaduno silo menna karab maralo nin ko be koliyanda bulu walantina Adama Baro tarda kankula kanko momo lafta momo mallafi na man sakunda la nyato tala yeri sign bara mar resign wona ta bay bar biri waya bay nato crossiro fanambe crossiro la naje ko no dark spexo abiko dum bara kunu mini atina nin dark spexo ta do dinkira bade on anin da expect so taro dinkirato pour Adama Baro kana nyake soje anata to kamba adun nalon ko nyinta kilimba ndro sabati no lan damaltima nin ko annake kilinti tolle mu bakilim fakilimti ndolle mu banko la alifaluti ndolle be banko sambano la kairo kono mamira nim mo kilim ko ka abandale walla to no kairo be mo kilim ba walla sabaro be mo kilim bala nyamira modo fana nyanta sotlale ba nin do man nin do ko haniyate kela pour kairo sabatna be kolle alal woto waya tan dinna ko UDP bi aya ko ende mo be mala ko tollel mo molti men yanan ko e tollel Adam Baro jamfa e nila keba e tollel e kodi Adam Baro nala mansa kundala e tollel man la fi Adam Baro la mansa kunda e soksi nin natalo wo yitan den tollal nyaay Adam Baro bulu fulo be le ja hokala anyway bar lo aw sen dawo bulo maaji abulo be min tole ma buloje hani afu modol safo ko hani Adam Baro mu ke kanam baleti tuma do abitita kan nyami pour moy la dawo jaw ko la bayra ta mo warake okay modo so mira okay modo samira ka se keno amarale be karadola bari mem kum mayata wala mu nyake sote bari tana dam mem mira je fanan ko maybe lo ya Hussein Daba amalutale amalla fi anin Adam Baro nyaay nyoje bayri ay mem be planol nyuni be tinyata ay membe plan afon ya lonko sanna planol be tinyarle ada ko kumul mennu be fay Adama Baro kan Adam Baro ke be moyle aka telindrol mennu kala wallahi nawon mennu kala ay kumo membe fama alon ko Adam Baro be moyle walantina dark spexo la atata je bari ni nyomuto men kada Adam Baro ni muto men kala amandiya la mole nyamin amandiya fane wol nyama bari natalo ya tan dolal ko lo ya Hussein Dabo anin Adam Baro be bulodi kanyola damin do nim bomo babula bomo feten nale anin Adam Baro be ta lakir abe kamfarin bake jele bari na murun ta sokono ay natalo nyin korosi abalon nal ko to nyante ni mira menti yara wonta nyenti yara ni mu fangi molati yara ni mu horma molati yara fan Adam Baro mu bunya molati ni lo Hussein Dabo fo murta suwo kono ay natalo nyinjibe abo lonnale anyway modol ala modol kamfara minantine natalo ta bare mine atina natalo ta wala mu nyinte ko kairo pour mol nyaayaje maki Senegal aketa jele maki sallana abula wada nyaayele natalo jira jengenta dinkira be ay mol kondane wala ninno moflo fane natalo ke amanyan na kuyala moye kan na tara man diya ta fone bara la mol manyan na findla yo ko kong amanyan na kela bar plano lel tinyata diya ko ya baw sen be malulale wayati ne no nyato mantra diaring an yokuyata adu nafdara so kono wato len yokuya nyimbe kafula because ina be mine jela wala mu nyinti ko yara fante nin kenne muta daminto manke woti alale nyindi nyinnante ta bondi no laje bari Adam Baro mu molta be kontanere natalo be taka wato men e fon ka lonko ni yeni natalo men abata kanten ayata ni sondo me senonala anya pita kana sondo me senonala an mangani e jawya sotay momora ndimbe natalo nyinjibe kan momo e natalo jibe fon nyandalo nal ko Adama Baro e natalo nyintani sondo me senone baranya pita men ka wobe nyaadi da watay mo ay jelata fana moliya sute ko ninya keso kono membe je kontano la mu anim mo mem benta bi bayri biri talata sanji kili nana mambe e nana mambe ala ko wolu benda bari no lo adabo man kontan adum be bem fala nin ko kayro sabati walantina nin fitno be sabu kan adum ala meke menti te keno lata
hanna yatar nun ko ite mineke ala ko ite de kelam mendi walla manzada la meke mendi please kana try ite keno lati ala kan nyim palaso di mola ako allahumma malikil mulki tutil mulki man tasaw songala bayyadaha ni ma songala ibe tula ni toro le kono adum do ada bal alphabet damin do nim bibi lala ni toro lata kan to moda se kena siyo nyanda futala damin dat na futala je fente fon ni kuya wala dina wadon ka fo ala dinno ne ko alikana ninke ba siyo doyandi because you know albe kule ke kan alman mellon bari mandanku yakumo be fo yembawolu nen bari bimbe men kono ten mo be yalo na gambe be yalo na jamallel be nun tonyala jamallel la fanyin ke bala jamallel lafta nin ke bala nyato tala gambe be wolon bari wobe nyawnyang ndar man jodo bari nata korosiko yarfa nendiro membe be kenda ninnin banendiro aninnin kaja firo aninnin faniya folu kakawla molla ke ba fongo ba kalamale ada be koma la le fana bir lumen na nyaayaje atata mitona gunjuri akabe UDP TV and media be tentula be jayle be do ko kendo menna wolon kumbo dale nko UDP TV and media sana jaji be kafo men kono jare sana be kafo men kono je lo adabo la place be daminto wakata lo political rally to mo wili wilol be be on mendo akaka walla pot media tento ake jayi njakal dan kon fay ko ware nyamira ake tentula nendiro la ke jayi walla bari mantra do ko ke kayde memba na fala samade e mantra do ko ke kay memba na fala sama nyamira be tentu kanne be nendiro men ke kan mo la ke tentu walla bari mantra do ko ke kan me yalon ko wo bata nafano la sama bimbe wala kono bi Gambia mendu be diaspora mena ambe futala mal daltol men be 3 years jotna kono mendu be diaspora bari sirfu sisa kunu nadiam kaw moyle aduna ala tento baka na jay adu momorande mu Gambia din kendo ti nyanda ala tento la yi ala jay last time na safaro ke biri ye pamito di APRC la mol complainte ko i manyana pamito di la APRC la fo nyaade victim center safaro ke ko pamito manyana dilal anyway na audio bula forum o kon nko victim center jamal le beji bari lo yafu senda bo lot la ko a regret tale mini atinna ay ya jembe falil adama barol wo kuma kawne nyanta drop la wo kuma kawne nyanta e nyanta wo kuma kawne bayla danni mina pamito kelela bari wol ya jembe wole molu fa wole molu bute wole molu sene wole kujawo be la molu kam firaona e fen kala balu kono ya jambe yake gambe di unale na man ke jenot bari firaona la history do man jena kuma moje kako kele bari ya jambe la history do na menje musole men senkan na lon ko no obata daji ko kono adu wota firaona daji ko kono say ning ayatara nun ko lo ya Hussein Dabo lota ako wala kuriya be wala daji kanta ya be wala fisata adama baroti wallahi ay gambia belenen ay victimo belenen sabante furol men yalon ko ya jambele wol faye kasara lo ya Dabo wol bele no wolum wolu nem victimo lu nyanta wulla yeta bakaw ye silo sorom ya fuko lo ya Dabo to duna bakaw sada ko wolu nem victimo lu nyanta wakela men na victime ma woke foka pamito di APRC la men yaron ko ñom banku di won nelmu ite men be victime sante mam mo fa nyamin wol fana mam mo fa wala nyama bari ni mo fa non dennum be fana ngira TRRC la woto ye nyanto so lebe dawoda barna la haklo ba kan 2017 jannim bita Gambia I think nilla min sadam sane programme do ke Facebook o do ja iko APRC ban ban fakana ban wato wala mu topi ko de bari lo Hussein Dabo minefo momo murta video ka wala YouTube ba video tarajel lo Hussein Dabo ko ako APRC fone be fan soronna ako man sakunda mo sembo so ka APRC ban bari APRC fone be fan banna lo Hussein Dabo le yaf ako be keno la nyaadi de APRC dewnu mbe wolle sabala ne sambanna kafolu kono nan ila kafo be tela wala nyamira wala fo sai wo mol wata wala fo dem be killing bar sai tolka du wol kan kullo kono ke kumande nemmen nata adam baro no yefindi en ndroke bar bi ala fa findi ala mol ko APRC nyanta bannal ndala miro biya ni la miro fatatal de kunu ndala miro to wala mu nyindi ko APRC e ban na miro to kunu wala tarraje bar binna miro to APRC manyana banna Gambia banko kan because lo ya dabula miro to nun kunu
ala miro do Adama Barrow Moses la di Gambia ko fira on tarra Moses yala Israel nyami kuno ay wala mira bare biara miro to wala mu nyinti ko 3 years o mata kunkile miro la di o manke patiola decision woto miro le safatanole binta fanana miro wobe dami to wala mu nyinti ko APRC manyana ka ban because Gambia di onale mote wota alina ko victim center ko ila batani la niukia mbela kanyandala Gambia di mu be mu victim olati ila mo fa ila mo man fa ila mo sorante ila mo man soron we are all victims because minamu tundugo tundi yaje be turalo le kanne ay kuma kurun fali male ay kukurun kallale e ko understand aketa nyawnya nyam woto mbele mu victim olde bari be minekela alinna sabari doron alinna moli jibe ba men yalan ko be yaje be kala annabi o moti nadiya mu woli folo na tonya foye ka ale nyum kuma ka memfo ali manya na kafo ni yaje be men iko wala fisara Adam Baroti wala ente kefa wala ente fama fa wala ente mama soron wala ente fandin sene anyanta o folo mari le jannim bibe sira bare wala nan disappointed la ko la ba ne mboro do nana 3 years jotna e koye pamito la kani anyway anna doma Adam Barrow be siri na bari bimbe alon ko no 3 years of pastale e ko ba wutlal ko nyambo wado ni bo franka fo no ko alkala fo ni ala sonda alale ni Adam Barrow keje alman sembo sodo a fenko talibul malo ka fo application talibulu alse o nyambo sinno menna ka sulo bonde alalung albe men fal bi allo postola ali muruni na Facebook o dawam nyaaje bang alkalbe men wutla ko nyambo December sa January ferabe ban sa January ferabe banna January 19 nato do fanan o fanan tambita la sai ka mundu mala bado on the 26 oto 3 years o jotnatale o tambita la sai o pastale sai 3 years on to kono al namira kudo la bi alimbe kaf nyoma namira banko la nyaato tala bari ni Adam Barrow ma aliyaje alta bondino la je ali finditale ali ala kumol be faniyandi 3 years jotna alko UN bal komale alko ECOWAS bal komale bari najira ko ali o kumo be faniyandi la ko ali o kuma ko membe fo amanke toñate wol mantara alko bari woli mem fanam findinde nyaawo fanan jela iko itolbe mem koma wala mu Gambia constitution oti bo wala koma adu bo wala fasal imman kafu suute kafo mem man taro constitution o koma wato 5 years solo modu Gambia for peace ay Gambia for peace yaltol suutele anin Gambia for 5 years yaltol suutele baro for 5 years yal suutele dunia ko yaltol suutele because altol kalbe constitution wala koma wolbe safara la den ko bara analla na folu bara wolbe safara al bala anin Gambia fula ko fanam bale bol bari ko man kafo suute kafo me ya lonko wol ko bo constitution la keleka woto 3 years jotna nenta ba sotlalla ali daha fannin kewol lelbe nyin ko nyin ko adu fannin kewlo ibama on ni fama wol lelbe suwo kono nin ale kasara nafulo dila ibi kalo badum la daminto bari nin atara nun ko wonda manke kasara nafulo tinnon nyamire no jamon be sulari mako rol lale foarol bayol be farin Gambia banko kan modol yajembe fa wol dewnu dindi mero nelimo wol be sulari mako rol lale adum bayo mako yo mitna famen be wala be yalonne mol be suwo kono iman la bu mo fon sotono ni ayatara kasara nafulo teda bulu dimba nafulo teda bulu non won nafulo ni adundi wol kundo la classe te nafa bade bari nafulo ni adundi fitno kundo asiata nyawnyang lunka sotle ka fako no karimun nafulti balete lunka soto nafulo ni ka dundi ku dandambe je ka dundi okundo nafulo ka dundi jeno la kundo anin feaba anin fitino lunka soto ka fako he karinane nafulo soto karinana firinta bari bi nafulo bi fendabul wala na man ko ka fa alama alen tanka soto kola fola nyina ka saw ita ka ero talulu ki fitino la Gambia banko kan iba ma be suwo kono ifa ma be suwo kono ita o kino lawo itla family be kono mam moje membe patari bo dila men bimbe men kono al nyaajere bi triyeso bandalat ko do men to je sayin kambira batala la nyaadi adum belen yobe je Gambia do belen yobe je ka al kalba ki kan Gambia la kolla woto bele benni yo sotlo ko do to ndol fon nel baaji ben ba fala ko karim wollel be suwo kono wollel ba ko kundo wollel ka ko tanina mbatu na tolo buru woli atala ndol fon bo jibel
bari bi sansa nda wolbe dami ndo ino mansa kunda ni wol diam dal bari namo sirfu sise ko ye kodole di walla wala yatina wolbe nyim manyala ibe kodo mutalale ndala fol sirfu sife ye kodo mendile ba mutalale falma fo ka kodol din dol adu nyanta kodo di la adu nin karim wala kodo muta dinken dol le muti pour ka kodo muta ino kairo sabati na banko kan why thank you so much karim na timo mol ali kodo mem muta pour kairo sabati banko kan adu be se data wala le kaira kuwe be wala to adu man se kumandi wala ne man se fendi la woto yo muta kairo sabati banko kan nyamiro mu kaira balati mbe nyanta kontan na wala le bari ino alla ni bembe membe jedron nebula on the 26 ko be findla nalon ko ino tumado ni findo fanan skabo so manda talenta mo kana kamfa ali bula lungolu ni sulata pamitola ali telefone man sakunda encourage pra pamito dila manam fal kam famlan kamem ali telefone man sakunda encourage pra pamito dila bari ko yela misono falinne iko la imanguli pour ka adama baro bondi iko man keto langani yote namire ya fule kayto karandala mbe ya kalamut minister be siring police nyaadon ko be siring fenkol be siring malam be jamal fala wol fana be siring nyaaye drame fana jeje okay ila yela mirol fali ko itolla misono manke nyinti ko ila fama sakunda bondla le dia kuya mem mutolla misono to wala mu nyinti ko man sakunda e kaw mem fo ay wakanda sa ni wala mu na misono anne bula lungolu kalfindi man sakunda e kaw mem fon tolye ay qur'anu la muta bulu ay bulu le keteng adam baro la natala be nyaaji la nem bul kondi lula wala keteng bira qur'anu muta ala ni mara kono teng a bulu bala wulinde ala nem bul kondi lulo mo sanji lulle qur'anu ba mara kono ay kaliman satalla la qur'anu ado ino kitabu tiyo ya fon dole men karan dinoro ikol lahidi o lahidi nin ayatara nun ko amman siti qur'anu la amman siti ala tole ko lahidi batara lahido la madaman ke lahidi wata kan MOU men fo amman ka qur'anti adam boro ma muta yekali ala bara yekali men na wol mu qur'anu birin adam baro tara stadium moto ay qur'anul muta dunya be tema mo wili wilol wala be stadium moto ay kal qur'anul janna kata oto ay kal senegal ay qur'anul muta bulo kono birim bakar fo won nasle bo buko kono o kitabo kono wala ba kono kullo yalon dunya kono be bo kitabo kono le ale o kitabo le kanda mo nanta harfo bond la je bira data lumenna fo kana tuku bila momo e fan sumala mo dunya fon be ke i todi ko fanola modi o qur'ana wala muta ay kalala kabe banko marala ala ni sanji lulo kono tilonna ada be ni constitution la kandala o constitution kono mebbe je minanti naltul ko manyana tamala on jamala mu nyimmoluti say la diamol man kin sport ko la fabanju ne soron abaraka on the 26 ako batara gambia la bita gambia ala fo kin sport ya ko mbaba to kan gambia fe abanta gambia banko kanade mem mu toñati membe gambia banko kan nin tres jot nan to kamuta ino ko me fe akol wala sibo ko lu tam mol menan ko ibe sibo la sibo me yalo kan nan bi ka toña yan to ke muta wolete bar kin sport ni da bita gambia ta yes sembo sotole ibe banjun soron na nyamin banjun soron dan chabo beta bulle inin ila kafo molu aleta nalon keken da bala mud bari bet la wurla tenne bet la fania folla ani sirfu sise bo wala nyam walantina ta wura because mur follow ila findi follow ya lonko ya même plan wala mu nyinti ko ibo kala kayro la kono fulan jaw ni mon pamido dile ba kala ma sibo la kono wala na sirfu sise ma beta follow do bara bitala faye ban sa sirfu sise ta gambet abe men kala wala mu ka audio bula because ya mina ja wala mu nyinti ko kamolu game ka fu ha sirfu fele sirfu fo natle o bot na birintu abda nata ma be nyindo oto ino alim beta yo ke wala kam bara sayim pudara wato men ta fa wato sida sirfu sise tita pamito dal sulata wala wati badi lalal bari ya montro wato men di Allah han sekono ta lalakan adu momo mis BF taje e be mutalale yesama mile to because jene mile to be nyobara gambela kayro moto tinyala gambela kayro moto tinyala moto tinyala 3 years jotna okay fabu abaraka bake ila safiro sa nan badiol okay biribe pamito dila wala biribe pamito dila 3 years jotna la APRC sembo so la mbe alon ko APRC kawo lo am sen dabule foka ji duma mota je men ka hani rambo jata nyambe wolonne bari no rambo man diamu ama fa ko minan dine pamito di 3 years jotna la ha leberol le muti mo kurun le muti rambo mo wofo
adum be alon ne nuni silo men ka rambo jar la nyam fa ba ko to mon jar gambe be olon e man ala lon bar nim mo fulol UDP ko le olon yalo rambo be UDP la rambo fulo da UDP ya dembe asoro UDP la wala na capital 5 anan takila UDP because I mello UDP alon bari APRC ye daily iko minamu ila nyanto le banku de ndel muti hanna atar non ko la far leberial kurkur la banko kan banku de ndel muti sulata men nam batu ya dila dron ya ka kayro kono wala say mina batina ne APRC ro ibe komble nawla nyamira mu toñendir balati adu nalon ko mennu fanan do ke kan ibe mistake rinne wali atinne bo wol ke kan bari no biri APRC finda fanan be ajere ya ka kayro la kono ya ban kayro kono e sete la suwol kono bari APRC tada men di man mbola jibere fo be keno la ba because nalon ko mo demal be agiri la wala demal be sonna wala mo alkana wolu da ku ke balo wol tata wala nyinen ka wala fon men fon findida e findida pour ka ya jambe sakit fay ka ko men ko ansa bello ya liyena de APRC findida o dalilol adung APRC fana yalon ko ni ade wol fana mandi amal toltala yalon ko albe alla findo mu findi kensende albe findi kanel drong pour ka mol sakit fay mennu ka kodo kiyali alka bal wala bi APRC fana wolonne wala ne combatun nan da bondi la kodo mendi ate yakiro ye findi woto minan dal tul fana taw keno la APRC bari APRC yalon ko ya jambe furo la mina Gambia ya woli yalon ka skeno ya jambe te badi la Gambia fon asa kena man soron Gambia fon bar wala alon ko yaaje men beke monya mamay ko bo sambal nan Gambia freely na moy diam la do lam ka pare kato fa be France le dinde wonya be France le dinde kulo mbal ba mbika pare kato ada kalo be waral nako malam be mina fon atay moro la ko len mutala alati na moy ala diam to bi mam pare kato fa bar ni na fota albe bal nan be men abe wurla bi ay kuma jama fo me yalon ko ateta kala adun kayto babulle pour kata Gambia kayto babulle pour kata Gambia kam kafu mol ma men yalan koy benin maanya ke kan adu tollel ko mu nyaaton kolute ay tollel ka ko modun sirfolu de ka foy ko alta foru mo kono bari molu jikital tollele ko mo kendo la maldi nare diamu ta mol kala ko mo mole alta aliya foy ko ye finti dizamba yeta ma ya jembe bondi diaku ya binnamu abe diamu ta bakere bi abe diamula abe molu nyor la fitino kono abe mol nyor la fitino kono bari telephone betare damindo betare tade fo be damindo ibe yalon ko be men try kan atinyata le sign akoyte be mala niera diam kon la moy kabo sirfu sisela Abdou Ndiaye King Sport kana foate ikalo nako ko tinyata e bulle yaran nte alon damdo ko koti nyaada birina yanksi dabo ja be lori ba interview kan e fintanan interior minister office ko no wato menna e ba interview kan naaje diamula yaran kon fay ko kolu tinyata ha kolu tinyata le bari ni lahi do men be sidi man sakunda te to wolu tele lahi do tinyala bari tol fanan tele lahi do tinyala because ya non ko tol nyaton ko men nutada nim momo lahi do tinye kono be tol la soronna adun Gambia no mo minat na yankuba dawo be nyin kokoma adun nyanta la kaje ko ende yankuba dawo ni lamonta nyamra ka lamonta to mo wallahi baajira Facebook ko Lamin El Dawo nim ma nyina Lamin El Dawo bala Facebook ko lamonta lo dawo do ko mala mat itol be Angleterre loyal le mudi bar loya sifal men mudi wala mu nyinti ko mol men nan ko ka asalo mo dundi Angleterre itol ka wolle la loyalty yankuba dabol mu wolle la loyati mol men yalan ko bortana banko kan fiti no be Gambia man sakunda kuruna be je ka mol soronne yana Angleterre ya asalo mo dundi je ko loyata yata yankuba dabo no mo leta Lamin El Dabo no me ka ko la feke na loyati because na asalo mo la dundi yankuba dabo ka balu walla bare yankuba dabo nan man kiti winde ani Lamin Dabo Gambia ko no ila history to inana man kiti win na la aklo bakam kiaman carte fo menkera namira basse ma fannemu nin jidi sile candidate o nyin carte fo kedetem walu UDP le win tawta senata set bari tollel ku famol bota Angleterre ani Lamin El Dabo itata IC tata kaydo taje kodol kada kiti bundo tollel bitaw kiti otal yankuba da mbe murana na Angleterre ko nyi dom minaji len bari mbot na falim ala kiti wini bal yankolo ko ndalma loya men nana man kiti wini wo mutol mo fulorat Lamin El Dawo atale be loya dabo la bato science and loya dabo la office do atale ka do ko keje
birawo samba o kidio mba kono fokar sabo kidio me yalonko gambia be yalonko UDP le o katte ke so win o kiaman si raw ni UDP le o win bar mistake ko so ta je sa taw do la katte ke so do yo kayto so do mu sede senaw to kaytan ko UDP le ni win yo le samba kataka kuntawr la fam kuntawr area council yo kayto le samba ka samba kiti bundo mbe kidio kono sanji saba mala mbabla nyadil kidio nye ki moma kidio kalawlo lamina adda ba fayna kay bo ite kana dia mu nan man kidio na adun tonya la mala history bedo wo kidio kana fokkar saba kidio banda iko hajiri sile jewin wala lo adda bo fo ya bulola kundola kumboda ko na ala ta kidio nyindile wo kidio wini balolu lo yalu wala le kefa wulindi bari mol be na talol janyanda Facebook do bafla lo yakari iko to le benen tries jota nyar ni mo kilewnu itolle be Angleterre yalan ko sayin asalo mo kundu tale bari mol ka findino kela kam fada itandine masa kundalal mol ka kol keno radio to kam masa kundanen hanna ya taranun ko woman ke democracy onin democracy rasatol manta bar masa kundan nana man nyaki wol kan ke soron dia kuya iko mo soron ibika mo bute moy imam mo fa moy iko sayin nimmen tara asalo mo ni be fambatan la bari gambe bi kayrole beje la nunu mallafi wala because itolla balwo mu walati wala kam fa bela wala yatinde dun tan 3 years jotna kono bayri ni tol ma woke do kute tol bulu ita do ku sorono adun gambia do ni sita woto comme lo adol be siri nyamin gambia kono ita kiti sot la bayri gambia be alon ko nyulbe ka kiti win yankuba da ba fa na soso anane kiti o me win aya kaydo sa Facebook ko do bang ay tan mo la ko nin kiti karani win nin din krakar aldana tajela adun allan ta moyla anane mol men be ka fay ha loya yanksi dabo nuni e hetle ila fakala president malla feke president onati e be anyan kanne ala fo ko nin atara yemmen fo tonya yankuba da mu loyalty ay kayto findinda nane kitio me wini kambe di salon ko tonya ni mu loyalty bar loyale mu men na man kiti wini adata kiti wini no amalla fi kayrola adun alaka mole mako e membe kayra kodo aliya yankuba dabo fono be sulari man sayala anilla min dabo katambi loya dabo nimmo fulolu walla be sulari man sayala katambi loya dabo yalo lamin el dawa tanane tada moro yale ako ha dabo ke bata le purino maybe mo ala so kayanda no ate so o se palaso nyindiala ngo UDP manke badin kafuti aliya ka wolde wala nan kam fata because alka molbule kam banen alko minan nan tolfana mbika lo ada falkul ten ndol da falkul ten dol because ndol eder ko sa lefta kala men ninka comme no malon santo don nakal dan alkalo fata adinke ke ba kudeta ay aketa wala ndo no kuma o sifa lamin dabo bo plano de da kan adu wolbe yaje ko say lo plano feltal lamin dabo ya lon nente ya lon atara morol menni ay kebal menni ki pour eta loya dabo ya ye loya dabo mani ni pour no maybe ate risan because akebal la te sa place nyenta adu ni wokeda nalon ko san Suleiman sawo nala badbun ka dim pour ya nyaw yang ata sonna wala ko ata fana bo dinkirato no ye loya dabo e boje no aya dim keje o fana to sonna lo kanala badbun ka nyaw nya adu nalon ko ala yes dabo to sonna wala abaje ko je barinta ben nanen po bata bela lamin el dawo be sirin Angleterre ndabe jang e kapala so diwan bari ko say anna kudeta plan nina kudeta plan say mon sa kundan telephone be mon sa kunda tombon telephone be mon sa kunda tombon sa wo mon sa kunda nyin walantina yankuba dabo ya aketa nyaton ko yalo yankuba dabo nale akorosi anane sabro ko Facebook ako monta be kilimbe dunia ko na ko monta be ngala ftala ba mo le askirin sora be bulu ako manta ben kilimbe dunia kono manta be wona moti da ko dunia kono kiling akata fanan sulata wala ako wole mum man sa manta be wona jamala boje Facebook ko jam mbele nyaaya ja sabeni Facebook ko wota jamale man sa kanu katambi wala wala tinna ayala hajo betu Angleterre atara si Gambia pour ni renin kudeta soksita atasa keno mansat because akabe sulari man sayala manta be ata fanan sulata wala adaka ala dani prawo manta be on so mbele nya woje Facebook ko wala atinde la kafo bi e be nyobu na bero la bari mol men yakko muta wala nyanta ko do muta lal definitely nde masa kunda tendo wala bake kejayi aduna mo kendol tendo men nalan ko yakko do di la pour men satina fitino e tuje ko sirfu sisa yatu yafu nyamin
na wol tendu baka wala ne jayi e nyanta ko do mutala bari dimbati yollel muti ibe sirin suwo konole e mandara do kula so ni wol yakoloje koy ko laftala kayro e sodo e nyanta ko do mutala sirfu sise alin kana kam fa wala ifanan har jole moti al kon tol be ko do muta janal ko kordal dinde motolu dinna oto 3 years jodna la nyato ko ni ko do di wol fananna iko fitino e tuje ndol be la nyanta kon dan na wala ko sakon tol bo ma wol nim fama wol men nan ko be sirin suwo kon ibere nyanta sonna wala ay kam moto bajam Obama yo kumbo la ne wadon kan pa modu bojam nata kita nyola kunun ko di aka la kita bare mbaba do kan na fa jabi mang pare kama mbemba do kay na jabi na audio ko na momoran di audio la malaki pa modu boja illa fala la mo mbaba do kan nim pa modu boja yente jabi gambe be kija bolankan mina sila Facebook ko a balo firinda ndala balo firinda pa modu bojang yang haklo fon bulande nim pa modu bojang kunun ko ay 3 years journalist samba yaron journalist on join the list mankile pa modu bojang ñom mo fuuro te keren gambia abe mulinde yari nyama sondo mo be tiñaari wala nyam mo yalon gambia la kayro mbe nyanta kafula wala gambia nin kana kako gambia mum bere tare nin gambia tiñata mbele kanela balwolo molu kan fo yella fi gambia tiña nin mo lele radio lote ko radio fele ite wo radio ni yake banko e fitina banko e tiña banko e jani ite yalla wo radio lo kan ada manko da mat QFM fana mbore nyam because nakalanta 3 years jot na la demonstration o tata jele pa mo do bojan nimbe jele anala mo ko don tata jele ya be ko ba bari na 5 years o la demonstration lu mo kilim man finde kataje imon son kataje because minemu hasidi yale be fe nyola ibe kamfarin pa mo do bojan na radio gambe be alon jamal ko radio sponsor mboji sedi kan walla le kala radio sponsor ana la radio la namo walla le kajo kodi wo kodi naka dunje walla le kat mboji sedi kan na abe amerikalen yalo lo yada boy fere sifa ken na jandimbe farante nyen la wala ka mboji sedi kan na contrat ko wala siendi sundu tura wol fon be la contrat ko bari a lon ko wala Allahu akbar bari no malo ba fa nyaari lo yada wo fana maka amad jita wala le nyinki je mboji sedi kan nin contrat ko mi alon ko nin kansulo contrat ko me kadi sanji fula ko di mo la bar mboji ta nyama fo sanji nana wala di wala han sa mamba abe siring atale be nyim wol be ko maki jana wolu men be nyim banen dole nin Facebook ko tan sana jaaju wolu mo be atale ni be ka contact ibe ba atale ko mboji men fo e ka bara wol han bi abe do ko la namon sa kundai because minamu lo ada boy contrat ko men di atale la contrat ko siata mo be tata atalla kontra ko siada mo betata kunungo fenke safero ke soti safero ke ko yankuba dabo manyana ka adama baronen anata safero ke yako hate tonya lef moro se tonya fono moyene bari manen iso tonya fono moyene manen sakola nyaton ko bari bi hani Kingsford namu ala diamot la ko ako ni ko gambe jamane president mo ba fala adam baro len president woto adama baro mu loya Hussein Dabula alifalet momo e wonen ye gambele nen gambe dun le karto fay wala mu gambela Musa yankuba dabo katalo radio to kanen adu yankuba dabo e fengo bari salon ko loya dabo bakala mal yankuba dabo be kuto gambe dun be albe nyandalu na ko loya dabo bakala mal fenna montraje loya dabo kam men ka kombo anana bika findi ani loya dabo man diamu folo ana e findi wala nankare ko loya dabo be kamfarinde because ajo ko atay mirol men be kafu nyoma adini ndindewnu la adam baro gol winne bari ko wala man karam bar wona lo karam bal ya bi alhamdulillah rabbil alamin gambe fila kayro kono adu gambe bitaw kayro kono fo 2021 na election o ken na kanyandi na sindi ko tek ako hate to nyala fo woye atamo wona yankuba te keno la fende because minamu ala funding ke ala kariya tinya gambele yankuba le jeten Kingsport sirfu sise na karimu wolu kata fo Abdullah Njay wala ni mo ko don benana ko momé long batteries jotna le findindi ite keno la fendi Gambia adu mote bu nyano because la record nying leberi ala record mbore safile la record adu lebero te keno lan to labban ko kam fendi na safaro men de moja mako ha to nyande
hanna tara nun koy non tella tala bar mo jama ko mallala mo dole men fo bare ndo la tala de bar wala nan ko yeyan ko ba samba mail tuba ya sindi je tilifla konto ya ju fara ya nyina kan safiro boda min dola ba safiro bod la fola yaron demokrasi waro dala ka tinyaro kele yankuba woli e fanke menti mankati ni tala sodo bulo falinda comme e kam men sodo kunun teme ko sodo kunun bibi ko kemo sodo no fero do ke be la londo nyina ni ngatra non ko londi na famale bebulu ibe sodo kala men bar o manya na kala nyande ko ita nyanda fitino la bon la banko ka bari mo fero sodo no to ko londo bebul mine londi bela bari adam baro la londo me yasindi 2016 o londo ba samba 2021 adu bakarto fayla alo londi kilo ba tambindla fonnata ala sanji tawba ala sanji tanni luloba bari ni sanji lulu folo o mu transitional di o kayno no lo la drum pour ka nin TRRC wala mo ani nin fenkolu ko constitutional de anin ku ko nin sanji lulo molde sanji lulo memmina man sabe det la wala mo morandi sanji tanke ji yeda bonni je ndolla patio tenda man sala fo sajjani sanji tawor wulo nyembe complete na patio NPP insha Allah subhanahu wa ta'ala mo kendol men ya kibarinye mo kendol men ya fu ka patio be maralo kre sanji tawor wula alfa balle le nyin kibar alfa balle sita ka duwa ke ni NPP fo jandi wato me janna be findila ye mem fo wala mo nyinde ko sanji tawor wula ye menje nin ayatara nun ko ye be menje wala mu toñata sanji tawor wule ko yo wajale ila siboro alal de marot alin jikita ko ala bo kelale bari wala jiko mu alaldi bari wala man kede lo ya usenda wo men ko morol katene ko 2021 man sakundani mo UDP man sakundal bari wo moro ma fa nin ala sonda ata fanam fo yo kuma kam fa ma fa nin ala sonda wo 2021 na man sayame mu UDP man sakundade bari yankuba dabo yanks dabo kay ko bawsenu nin sok sita nin dol fengara rek 2021 me UDP le tambila ndolla ni kude ta nin sok sita rek UDP le tambila aka wala taman seten kabo ko 2021 morol ko UDP man sakundala alma jara moro kam men fay ye moro do samana ne me yalon ko yo sindi faji kunda den 3 years jotna mba fulale man bare ka ko bare mbe do mandi ne fulale je ye moro samana ya bon na nyamra mali ya bon na woldo ya samba faji kunda bar biri way kol koros wo ko no alla ni konte dum do laje wona tan tolla moro kumandi ka fay ko mollali yem bondina birin jani yen samana njang bari be men kono akwota kenol antata kenol ne nam bondi jam mbenyi la kar wo mari nar taw kamba o moro bondi o dingrado faji kunda ka sambala korda ka maboje al feltale ninan nimfo wallahi men ben jibe kan ning sirfu sisalam wala kinsport wala fo karim toura wala ya lon kon nani men fotan fan toñalem karim yentelon na momal lonat anin kam men kajani mobi ka kata karim toura ning atar nun kombe fan yan sala mobi la fo karim because karim hada mali udaji ko mu menti yaf man lon ko mo maning mal ntaba lon na wato men na lo nyami mo kendole mate adu kammale no hada mala bennate ma hani bilamu nase message o ki nyoya bar karim ndak na janna nakaw la karim la de bar karim ya lon ko salu kam men fotan na moro sambara na men ma bo talinde na o faro ko je ay dum faji kundate ma i malon abe minto len tollel ya bondi je adu gonyon jaman jamon nel because way menje way alon na ko gambe la kayro nyunuta o tinyano la mo kendo lel duata gambe adu wol frol be larin gambe banko kande mo kendol wala duata gambe aw adu mo kendolu e mandara baluri mbide bari frol wol be baderi gambe banko kanne wol frol be banko men kan moto banko tinyano la alna kafu nyoma 3 years jotna 26 alsa findi nole kabo so manda talentam kada telen fula banin telen fula tambita momorande ma murso ko be mutal be sambal maildu wota baylat gambiyala mum be tati adum bela wululal be goleto mbe kam fankuma ko gambe diwna munde wodon tol ko mo kilim manya na sorla membe sulala membe lafla gambiyala tinyala mo manya na sorla adamu baro man kuke mola ning adra nun ko adamu baro ngane jaw yala soronum ning ata ngane jaw yala soronum yo bakari maro nyame sita komendi ila alla UDP TV and media mbede block la jal molo mbede bon la jal okay ning ata nun ko adam baro ngani jaw yala soronum nama ate luada wa ata mutara ho ata kela
because lo anda boy même fo adam baro ma politicien mon ta gambe me ya fay fa ka neng atata nung america ko adam baro man kulong adam baro mal baliat la adam baro man hormo so gambe bele amoy wala na nina UDP dinno je adam baro banan kan ka fo ya jira ke balla bari alpha baka no bota gambia tata america ako adam baro man hormo so woto ka fo le dinno ne ko ala nen e ka fo le dinno ne ko al findali ya nen bari adam baro mo be jibe o be kola abe politiko la gambia banko kanne ata lo hausen daw ala meeting wo meeting adam baro lem adam baro lem adam baro lem adam baro lem bar wo be nyaaw nyang ala la de maroto adam baro bira nyaaji ako gambia la kairo gambia no be ke kilinde tabe sulare walla mbe sulare gambia be ke kilinde ba kilin fa kilin ya lafta wallante ma mbatu nam mini ngala bang gambia be aje ko ndama had filin soro ninken no dira e mini ngala nya lo anda bo je no anya be kuyari ne kamera non ko me yalo ko saya mala ko be lo ranya nya kuya sifa be dabula wodin kiraro na fo mo en kay wallahi nim bomo wala be lo anda bul wodin kiraro abe bomo fayla nin adam baro be fa abe kam farin baka jele bare adam baro ya kanin sonno me senwa ya ke walla bari ya jele tale mo be ya nyingoje mo be ya nyaake soje mo be ya nyaaje yalon ko no buñade be ni nyaake so bala horo mo le be ni nyaada bala famma jiyo wol be ni nyaada bala dinnin kulon balol wobe nyaw nyang ita findle ya fura dinno ko alida nin nona de ni hormo solla de namem famanun kunun nato nyenna de biya menke waya itan dinnal ko hormo mole mat findi ya fa yankuba dabole yeda president baro naw dolu te den nade ndenen nade bar ni ko kankan tole mu kakao kanda wallahi bawo sen fana nyanta kan kanda la anyanda kan kanda la ninga atra ke kan kanda ika wala fo kankanto kuma ya lawo kan ninga atra wala mu wato lo ya husen dawo fana yawo sotole ha bayra ko adamu baro sanjilul ay umar wali nyinen ka aka ko non nalon ko yekarto fayl aka fode karto fay sanjilul la fo sanje sam famol fo umar wali aka ko sanjilulu aka ko no adu momoron nin ko sanjilulo te kala ni bida kidi burat wala foda adu wala mu toñati say mebe keri lo da ba kiluna manna UDP e buko safe ya diale kaya karanga bebe tem anyon doya birimbaye wulu nana maji men ci alifal dinne meroni ke kafu nyoma e ke sindi siron kan e ka foy ko e fongo doya yewol ko loya da bola bar wobe nyawnen ton mon findi nanen naje ko men ko bi nyinna doya a findi ta wala kan bari kambe be yalon ko kunu nyina ko adam baro be sanji lulle kala fani modol kuyat atina wol kam fada adam baro ka ye kodi adam baro ye kodi adam baro lo mon sakundal e kam fada adam baro kamma bi wo mo kilimo wala ko adam baro be sanji saba be wala kala because atla pati ko sanji saba wato le gambia dinkendo be gambia tonya mo be ye kodi lo ya husen dabala yalon ko ninke waru feltan bar dindu ne fero le sita kam adu dindu no fero soksitale dindu no fero soksita dindu be sulari nyaton kayal alaji esda be sulari nyaton kayal alma fannin talbe sulari nyaton kayal Suleiman Sawa be sulari nyaton kayal fenke wolu UDP ilani fannin tol be sulari nyaton kayal hanim fona broda lannen san bare minamu say ninnin karata lo anda boy njim foten yaade ko gambe no biide wala jiko banta kanne itol fanan be ko dila lo anda boro wala fe because ba ko anin ke war mo felta itolu lefta men ne bo soto no la wala yo ferol de la kamba du la fero soxit la ila fero soxital UDP te dale gambe dewnu alimbe wakil ron na sabari mbe menna nake mo kanati nan ndey gambe la kayro be sulari wala nda salo ke mo baro nin kambe kayro soto alhamdulillah rabbil alamin dunya dawo dan niyo be tankun nale bayri na baadi unel be jamba ma wonnim fama wala be je iko na sana banin gambe man kayro soto mbe dunya dawo da nde sonno mo tankun na wala atna wate waden ka finden kadiyam adu naw jiko soto ko momore nin ko be gambe lo kayro tinyala itale be tinyala bar gambe wota tinyala de ha momo ko be gambia banko lo kayro men gambia be sularala gambia na alfa folol yo wala duwa momo ko bo kayro la tinyala itale be tinyala wala atna bi sirfu sisa sonno mo dun tanyoto wala atna bi kinsport nyamata bari kinsport la interview ma yake ani gambia tan la nyamira mfo ya londo ko kinsport wo mantra kendare faka ajolon folo da wona ta yakol
ako mo million lulu mo million jelu mo wili jelu mo wili keme lulu ako wala tata demonstration do mo wili keme lulu ako adu be mo million be wala expect kan next time nalon ko no kinsport be damin to nata sonno moti nyaare akilo montra bala nyamira gambia dinkendo la danko wala lafte muta adun danko be mutalal de molu ka paso jo molbe bori kan gambia birinin tiri yeso sitana molbe bori kan lungolu mollel kabori lungolu mollel kabori woli bele danko abenyi mol mutala nin men benyi ko nyaata bar thank you say ko di do mo men dati tan alhamdulillah rabbil alamin o bat nam fanam ben so sota gambia man sakunda bali dana nin atra kodo ali wala dila ko be da halale ala jurmi kan gambia kayro soro bama wala kayro soro nin atra mollel fanam be banda jang gambia la kayro be sulari wala nin alka kodo ki karim tura wala ali kodo kiye pour gambia kayro soro ya kodo domo sirfu sise ni tala kodo domo lete sijet bayrin tolka kodo domo dame alkon tolka kodo do dame woto ni kodo di nin dolla kana kamfa yettike do sam nyamma sikinde jande yo samba gambia yoko dasante yoko yamoto sam fabuye yoko dasam maymuna sise dawe amari jide no betike do sanna fane sai no ni kodo di 3 years jonna fana na leader la e ko yeda hanin fidinola alinda sabari almeta fulalen tolman kamfa alko ka kodole dinne yoko ndolman kamfa obe oto nimbi alfanan ta sital dam mal kana kamfa nyo kama sal discourse doron o kodo men bebulu albe ya talal be alla siyasa roje so men yalon ko men fana make ba man nen kolye wol fana sa kodo la fale kan ni wol fana kodo menki also fana ka fo kodo ma aliyata bari fonnin ko men na ko bala fa warta fonnin ko bede men ya bana fa filiji aka kodo di 3 years jotna momen na ko bala fa warta mo beti me yara dimbaya tuje aya badu mo betuje aka kodo ki 3 years jotna ka karele balu sang iko ka pasole ji molle kam mo tolle wulinde ka bo dinkral to kana dinkandolo wolbe sirin gambelde men yo kodo dundi account to wolbe sirin jelet wol fondel kela bojeto de da na dunde janale na findinde janale ila porfido yable la jufo kon alto le continuer ko di kiola dron al continue ko dikiola alla nin ko dikiyota adam baro bon laje bara al salon ko no nin ko dikiyo aka mola nafulo kasaral nafulo ni ma dundi kayro kono ibi ka dundi ala koto fo masibo ko eta kala fila nafulo du walato akela nafulo tinyale woto be mem fulale ali nafulo dundi kayra koto jaman jamal be gambe mem be sulari nafulo miskin jamal be gambe men be sulari balwala baye jamal be gambe men man karambu josodo arabol lel kane kawol makoy arabol be kolon sinna sadol 3 years jotna falde nin kenola kafoti ba me yalonko alko gambia allata gambel nyarata menna alka kolo men be kafu nyoma ad man sakunda man men keno alfane o keban alta kala bare menni be gambia wollel mina labanna iballa kolo betale ba betalala samal damal mina dunna nyola allafta menna wota kelali bari adama baro wulindo aliko fo dale do bar wote kelo bar memmu ko sayen aliyo ko faninda ko ali lahi dota ko alla miro man kenyinti ko adam baro allafta bondlale wo mu ala tendoldi nalen ko gambia di be sonno mo be sabatlale mennu borte bebe murra gambia sayen kadasije bari aliko ali manta wulinda ali lahi do sidi adale sayno lek aliko man kala mi sonode 3 years jotna alka fo mende say bantar banko kam mendu ka kodo kiyale be kam falal dia ko ya ibolole mu puriye kam fale kam made ibolole mu la kam fa mu bolole de adum wala mu toñati inyanda kam falal sirfu si sol nyanda kam falal de because minamu nyunu men be gambie ko ena ko dia ko ambe adam boro wutlal ko nyambo say nataje wo wuturo nyin kola yo ilo kumo be kola inarata police ole ni say no rek yedda ko ida korta ko to man tan man sakunda bondinola because ne man sakunda sita carte fayol e ko to lom kuma ken sonat baro kuma kan fay tafala ko rek adu ye la hille ko journalist solo kan diam kan moya ali ye momo be diam kan journalist solo na be gambele ali police solo ko ali afo ko kare hanam poli abe diam kan journalist solo 3 years journal ila executive hol kon ila executive hol kon momen ko be man sakunda wutulale sain police oli yesin iko wonte toñade iko tolte o keno la bayri sita carte fayol adu nyamra gambe de be wala fo kala birintu atuma meda nyin kuma kon fulale na dem kale ko nyin be diamu tension na nyinna banko la constitution o carte fo la ba bondla itol ta wutu nola
bar han wo mol malla na baran kaliya mo le telephone ya kayto sign Abdou Ndiaye ya kayto sign ne interior minister kayto sign koy tollo mu kuma ken sonati tolto kenola iko tolbe amansa kunda haklo la bulandla dorom e be dan hakli bulandor la bari te man sa kunda ni wuto nola Adama Barrow definitely mo nyanta ten la aduna duaye ala sa haklo tankundi ala sa maralo nyin sone andaye bari mo la mati tuma do inshallah Gambia be kayro sotlale ala nyaton kaya kono nyaton ko nakira sabar ladi banko ka kayro solle adum banko dunu kan nemo fanam fengo fen ala ka keye woto ala sabaro nyin kan tuma do ala be mako lale ada ala doku nyol fanan na doku kendo kan ala be mako lale ala ko loya da boy resign dala boda mansa aman so resign ya bayde adum be boda bank mansa kunda nyin kono bilen nem mansa kunda nyato ta suru katam bi kunun lungolun dunya kan nafulo la nyorin kan 3 years jotna la ni demonstration oboda don dunya ay nafulu jama baka don 3 years jotna la ni demonstration oboda don dunya ay so nafulu jama baka taw oto say minam itolle ni demonstration o minetinya ayem fondi minela ayen nafala bara mam fondi adu nali murta on the 26 mbe jikri nyinna nani jiko soro UN be kodo parende kande ko nal findi de bodi la mansa kundala e ko bodi la mansa kundala bi dan la ko do sugila wala abi dan to la kian siro dan la yar na wota dare buda ban ha al to kanyi menke nal kodo nal to le muli tadro woli be kodo le kila ni e kodo ki mansa kunda ndi balo meno samba tundo karadol yalo tundo kam momo bodo wol ba fla ay no mu mo kuntonalti aflen to fane na fasut la say mbatu na nyaka sinyon carte fobe sila la albe tarra la no wuro la alte campagne nyasot la almina ni misal alte campagne nyasot la almina ni misal o talimbe kaf nyoma na molu kumandi na dia muye ko men yalon ko kila naflo dundi je nanyo kajandi modo ba ke kan amalong atabe kodo ki kan ne dorom because amal dafa Adam Barrow la ata amira nun ko no ataka kodo menki obe Adam Barrow bondal pour nen Adam Barrow bodaje a France todia so da foko ndollel be 3 years jonnan tollel ka kodo ki obo ke ka wala kam a hakili moya ba itame ma ka fu nyode hanna tara afa ko alla ka mola finde mola bar na fulo de alla ko di mola de ada kala fla dum ku kendo itame kan na fulo ki den ila ni na fulo ta Adam Barrow bondi nola Adam Barrow to bono la je men be Gambie bal nene kanne laftala le kodo ki e kanin kodo men dun ja dun din kirador wallahi ni diam tam moyta be faamu lale ni diam tam moyta abe faamu lale ata kodi dun laje adu ino say membe je modol ko yeda bonde je le ferek nawo kibarol sotle na audio soto modol be je woli yeda hale ko data je adu ino maybe anyway wo mula hajore te yeda hay meda an tolman sula wala na haji te je fana adu man la fi kadiya mo karala ni ano ino be taraje baranta ba sundala sulo mente wala mujinte ko ita Adam Barrow bonde no laje adu mo kane fanne ne wala ko be Adam Barrow bond laje adu kana mo haklo fo jaka sindi wala ko Adam Barrow dum sa bondi no jere lafta wala ndara na jan kadiya mun nam molleli nimmen be ko kile gambela kayroto nimmol men be NPP patioto ndaka kadiya mu wolleli ko ali kana hakili jakasi sor nun men be huri kan bi ifendal mbitale bari nindi am dajan bi safa ko ha ila kewol be condamner ne e kontol fonda modor ko ta tendal no ndaman ke ay tade man tam man ke awol bari mbem fele wala mun nyinte ko luwa kana amute bulokon e kana amute bulokon adum man sakunda mba fele mi al nyin ka famito lo wate wat al famito dila al taymo le mun ni wa taymo si de be sela so kono le mo miss BF taje no alias kali asa mo mailtu moto luwa kan oto meddan nale jambal ten lambal jayla nalo foddo ko ko de inshallah subhanahu wa taala man na jan kamo kamfandi walla kamo niyo torandi nana jan do wala mu kayroti banko e anin tol fawno muma be wala en si jam adum be duwala fo man zatalla se kayro ken na banko kan asem beso sima bana nangan yo mu mendi banko e ala sa kenya man sa kundala be mbul me yalon ko nyon tawna muti adu dina do mando me fe lafta banko futa damin do insha Allah subhanahu wa ta'ala abe futa la jele adu banko bika tamani luwanta yala natran na nyoku mandi be bula luwa noma luwa le be banko kan america nala luwa le mu Angleterre nala luwa le mu dawo da nala luwa le oto Gambia fana ni la luwa le mu o luwa mota fele bo luwa kelela ni yake fana ita keno la ban ni yake ibe momo kela jen tole fana be wula mbo bon laje wadi jama la Gambia be tenkun no nyanta wolto mira
ha ni war jamana gambe be tengonna e man libya fil hanbi masibo be je syria masibo be je ite akeje ko man la fala ni akeje be men kala jasi keno dolle faranta la flawrat adum bi momo ko be adam baro bonna nyinna do ye momo ko jata tilo bolaje because mbitale be wut laje ko nyambo al tolta adam mo wutu no ban tol bo wutu no la ala baraka baka assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh